Tunia Pathen thu sei ding u hi testimony thu isei diu ahi. Testimony ti chu, testimony sei phat nau le, mi tamtah in testimony nasei jiu hi, ipengthah masanga ihinkho thusim ho tamtah isei jiu, sot vang. Min angainom, angaikhop ji ta. Na. Ahile, hiche chu kabol, hiche chu kabol, la chu kache, hiche chu kasuh na. Tampi tah isei u chu. Kana lou hei chu ko. Hia hi testimony sei dan jong hi, kithem chu ngai chu. 1999 kum Bible College langa kahung, kakum nina kipat masanga vacation a, hiche ho umna Karnataka sahlang Bijapur kiti langa khun ministry kache uvin. Kaloipa lai, ama Bangalore ho ahin. Mi thum kahiuvin, khat chu Telugu Bangalore ahin, khat chu Milong ho ahin, khat chu kei kahin. Mi thum kahiuvin. Lai kache Pathen thu kasei jiu. Kin guitar kapeh ji, Bangalore pa chun Pathen thu asei ji, Naga pa chun sam ache ji, ama sam hou them jeh chun na. Hita chu kakithoto sel uva Pathen thu kasei u chu. Ahile kaloipa hin testimony asei ji a, Pathen atahsan masanga, aloi ho ma hi party nanei u chu na, eihon gang iti tobang, ana jao uva, mi avoh uva, abang mi atha thu ho jong asei ji le. Mi ho chu akichat gam u ta chu. Ei jong apao kihelou jeh chu ipi asei hi kihelou. Kan hetdoh phat uva chu, tuka mi natha thu nasei lou ti ta. Kati le ama jong ahi e ba, mi ho kichat, ei houpi ngam ta hi ve tin. Ti chu sei ngai lou chu na. Hino a. Mi katha, ti chu sei ngai lou pi chu. Solchah Paul in testimony seina khu, ve ji leu chun na. Pathen mite ho chu bolse a, atahsa keu suhmang ding keu hilouvin, alhagao chang keu suhmang ding a nago chu kahin. Chutah le Pathen Jesu Christa hi michonse ho huhhinga hung ahin, hiche michonse ho lah a chu kei hi aha chonse pen ahi, kahi e ti. Chai ta. Na. Ahinla hichan dia nachonse kahi vang chun, Pathen ngailutna kachang e, ajeh chu hiche kana bol ho chu, tahsan lou jeh le hetlou man a, hetthem lou jeh a kana bol ahin, Pathen ngailutna kachang tuhin, Pathen ngaidamna chu kachang tai ti. Chuchu testimony jeng. Chujeh a eiho, ministry bolna ikihilna uva hi, ahi dia Timothy bu ma hung jao hon, hoitah het diu ahitan, kakihilna uva chu ipi ham itile, testimony sei ding dan hi, point thum aume, khatna chun, Pathen toh kimuto masanga ihinkho, anina a, Pathen ihin kimu dan, Jesu Christa huhhingpa ihin tahsan dan. Chutah le athumna, Jesu Christa huhhingpa ikisan jouva ihinkho kikhel pa, alamdang tah hinkho ihin manna pa chu. Hichu point thum chu na testimony sei dan chu. Ahile hiche jong chu minute khat khat hi bou chu. 3 minute kachai ding kisei chu. Eihon pung makhai chang, pung khat chang testimony kisei chu kona ngai ding ta na. Tia chu hiche thu chu kisei ahi. Hiche tobanga chu, hiche testimony, hitia ikihil u chu. I Bible u pansa, i Bible uva hi, hiche tobanga, Pathen itahsan masang, Pathen ihin tahsan dan, Pathen itahsan jou ihinkho tuni chan gei eipui, hiche tobang chan a chu tunia hi message a kahin sei ding, sermon a kahin sei u ahi. Chuchu, Bible nasim ding u, aban ban a hin sei ding u ahi. I Bible sim ding u chu hile, Titus bung thumna ahi. Abangin Titus itiuvin, Titus kati ahi ken. Titus bung thum na hi kiphohdoh utin, hilai hi hin sim ding u. Hoitah in observe ana bol utin, hoitah in ana melchih utin, hoilai chang chu Pathen itahsan masang ihinkho asei a, hoilai chang chun Pathen iti ihin tahsan u asei a, chutah le hoilai chang kit chun Pathen itahsan jouva ihinkho Pathen a blessing umna ho chu asei ham ti chu hin simdoh diu ahi, kahin sim diu ahi ken. Hin sim tang kate, Titus bung 3 chang 3na. Ajeh chu eiho jong masanga chu lungthim bei, seingailou, thu a nunglou, lheplhah, Lungngaichat le nomsahna tamtah soh ana hi a, kimitthip le kithangset to a um a, hothat tah a khat le khat kihoto a ina hiu ahi. Chang 4. Ahinla eihuhhing uva Pathen mihepi le mihem angailutna ahung kilahdoh phat hin, ana lungset dungjuiya pengthahna a asil a, Lhagao Theng a athah sem a, chang 6, eihuhhing uva Jesu Christa a kona ichung uva letsetna asunlhah a eihuhhing u ahi. Chang 7. Hichu ana lungset vanga themchanga i um uva, tonsot hinkho lou kinepna dungjuiya goulou a eikisem theina dingu ahi. Pathen in thu simlai abonchan in phatthei boh peh hen lang. Hilai Bible changa imu chu testimony kiseina point thum iti ho chu ajao soh kei jeng e. Hichu aban chan na ve leu hen. Amasapen in, Pathen itahsan masang u, ipengthah masang uva ihinkho umdan u chu chang 3na chun aseiyin, chuchu ga ve leu hen. Eiho jong masanga chu atin, lungthim bei atin e. Hiche lungthim bei hi English a chun foolish atin. Hiche foolish kiti lungthim bei chu ipi ham itile chun, hetkhenna jong neilou, ipi ahi jong helou, chutah le chinglou tina ahi chu. Na. Ipengthah masang uva chu, ikichihsah vanga chu, ngol thethu ahi chu. Ding asa vai. Mi pengthah lou ho hi lekha them tah in kigel hen lang, ching kei chan kigel jongle, Pathen Lhagao Theng ache doh achen khom lou a chu ngol thim hi chu na. Bible in foolish ati chu. Lungthim bei, not understanding anything. Ahilou le unwise na. Chinglou, pillou. Chu. Apillou dan chu ipi ham iti ahile, thilse abol ho chu ama dinga manthahna thina hi jong akihet theilou tina chu na. Hilou a. Ju donpa khat jong chu, ju adon na lou phat le athin hung pom ni jong kihet theilou. Hilou a. Don don jing. Kanjan ne pa, kanjan ne nu. Hitin kisei le, kani le ho ho jong, nikho khat le, achi abu a gam na thei hi le jong, hephalou ho chu iti ni ching hi di chu chu na. Chu chu sei chu Bible in. They are foolish. Ahilou vai le, hilai seina chu lungthim bei ti chu. Hitabanga chu hinkho naman lai ham. Ataba dang dang jong, Pathen deilou thil chu bol bol jou phat le, sin ahung um ding ahi ti hethei ho chu, miching hija, ageldoh ji vanga hetah theilou. Not understanding kiti chu la chu. Hiche a hetdoh theilou ho chu. Mingol. Na, eiho pa mingol. English a chu foolish. Hiche a correct pa khu hilouvin, na. Hetkhen themna neilou. Adih achang jong hetheilou ho chu. Mi pengthah lou chu. Khatvei, thuseina kana sei kha bangin kahin quote kit leng. Mi pengthah kiti hi lekha them hijongle, chihna khat anei e kati chu na, dih chu. Lekha simlou ho jong ahung pengthah ahile, chih gimna khat nei chu, chu Pathen Lhagao Theng in aumpi jeh a, chunga kona chihna chu aumpi chu. Mi pengthah a ngol thethu kiti um jilou chu na. Tilna khat anei chu. Hijeh a chu pengthah masang u chu lungthim bei tabang a hinkho mang. Ahive, ati e. Koi tabang hitabang chu hin nei lai le, kigel phat ngai e. Abana chun, sei ngailou ati chu na. Disobedient, sei ngailou, thu a nunglou ati chu. Hiche hi ipi ham tile chun, min apha dinga thu aseipeh a, ajol jong chu, aseipeh jong chu, unwilling, na. Nopna neilou. Chuchu ibol a le phalou ding, chuchu bol hite, hung u chuchu aphai kabol hite ti jong, imacha jong gel theilou a chu. Disobedience, na, thu ngailou, sei ngailou, thu a nunglou, kiti chu. Mi pengthah ho chun thupha isei le min angai chu. Kati chu chu ham mo ati te chu. Apengthah lou, jat kisei jongle lunga chu lou. Na. Ami hina chun mi nel hen lang, ahilou vale chun, mi velou ding chu hi jongle, ipi kisei jongle, ima gel lou ho chu na. Pathen Lhagao Theng toh um khom lou ho tina ahi chu. Abana chu phan tale chun, lhemlhah a um. Min ajol jol na, ajol lhah le thei chu. Hilou a. Mi pengthah lou hinkho chu. Ase khat chu aphalou ahi ati jong chu min ajol jol le mo nop kum na. Chuti chu tamtah inei ji chu le na. As, ni sei a tukal aban sei te to le. Tia ga nop lhah jing ti chu. Easy na ahilou vale. Ipi ham bailam cha lhemlhah thei ho chu pengthah masa hinkho chu. Hiche ho chu condition khat, i pengthah masang. Abana chu condition, i condition nina chu ahile, lungngaichat le nopsahna ho soh a pang, English a chu serving various lust. Serving various lust and pleasures, ati chu na English a chu. I lungngaichat ho, lust kiti chu lungngaichat. Hiche ho toh, chutah le nopsahna, pleasure, nopsahna ho soh a pang lele ihiu chu. Ngah vele chun, Bible chu koma le tahsa ngaichat, mit deichat, hinlai kimoh vah chu iti chu na. Second John a chu, First John a chu. Hichea tahsa ngaichat ho jouse, angaichat ho jouse, bol dinga kigosa um chu asoh ma kei lou ha, hilou ha. Khamna thei duchat le, khoh lou. Na, ju aduchat jongle, galahpeh jeng thei. Chonset bol ding ti jongle, hoilai chan jongle, che jeng. Ka nung lai ka loi ho khat hi, tuchan gei hin apengthah ahi lai jin. Ama hin, aju donna dinga hi thil khat agaguh chu. Hiche aguh jong chu, apalin te, apaneo te, thil hi nalai chu, chu ipi ham tile, solar plate na, in chunga agaguh chu. Aga helhah a, aga joh le, mihon amat doh phat uva khu. An houset u chu. Na vale, talom lom, na ngaichat na kithum lai tam chin aga helhah. Ata houset u le ipi asei a. In houset se uvin, kei kahi mana chu ka lah lhah ahi. No, hela chu na lah lhah jou lou diu ahi. Ka thi di, ka helhah di chan ahi. Sana sang ahi, ti chu na. Kei kahi mana ka lah lhah ahi. No, hela chu na lah lhah, na helhah di, na thi diu ahi. Aju duchatna chun, ahinkho chu phal ngam lou a kidom ma in chuan ka kal doh chu ka helhah ahi chu jan kana. Chuchu hilou ha, nopsahna ding, atahsa ngaichatna soh a pang kicho chu chu. Hijeh chun, tahsa ngaichat Pathen thu toh kitoh lou ho khat, serving na bol bol a, na phat na man phat le, ama soh kahi ti chu na kihet ngai na. Abana chun, ipi ham iti ahile chun, i pengthah masang hinkho man chu kimitthip le kithangset tona dimset. Kimitthip kiti hi ipi ham. English a chu ahile malice atin na. Chutah le envy, kimitthip le kithangset. Kimitthip kiti hi mi ho dinga aphalou, suhsetna ding, suhnat ding, lungsuhnat ding na, lungthim gel na, jing kei. Aga kisukha le pha chu kalungdam a chu ti ho tabang na. Apha mong mong gelpi lou a chu kimitthip chu. Min khat a chu ga bol ahile, hin do do kha khan ti ta dip kidom a, thaphat ahung min mo khat a hin pha chu. Hi chu ti ho. Kimitthip chu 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 hilou a. Abana kithangset chu ikit na hile, min, ahilou vale, in heng pa ham, in heng nom, i loi golam khet poi na, ahilou vale, i kum khom pi hon khat in, thil pha khat ahin mu le kipapi tah sanga, thangset na ding. Na. Achate ham khat exam pass hung ho jama cha hoi thim ong le. Aski nanga be ta jong chu kipa um le ti sanga thangset na ding. Chutobang chu mi pengthah ho lungthim hilou chu na. Kimitthip le kithamsetna dim, ati chu. Abana ali channa dinga chun, i condition u chu. Hot hat tah a khat le khat kihot to ati chu na. Hateful and hating one another. Hot kiti hi, hilai tah chu kama ho ka hot dan kiti ho. Ipi dan chu hot na kijang ham ka hepon. English toh i sei tha le nal kit in na. Ama ho ka hot dan kiti le English chang kijang le ipi ti le. Achun nei ka leng doh chu kati na. Ahivanga chu ei pau chu chu. Hot kiti chu, hateful kiti chu. Thet ham ahilou va ahile, vetda na. Hiti ho, hichi ho hi ahin. Chutah le, khat le khat kihoto kiti jong hi, ipi ham iti le chun, thu chang hita ta, i chondan hita ta, hichea khat na dinga aphalou a na, lungthim tahsa na um jeng tio. Bolpeh ho bang chu, hita kha kihot to va ahile, mi mu lou kah kah le keng ka peh chu, hilou ha, na. Na chia, koma ka chia, imacha bol lou thei kisa ka peh a ta hui, imacha bol lou kisa ko khu chu. Kihot kiti ho na. Kimitthip kiti ho. Mi nanga suhna ding lunggel a natoh hinkho man chu chu. Chutobang hi namu kha diu, kei jong kamu kha in. Hiche ho chu pengthah masang hinkho hoi. Chua chu solchah Paul in ipi ti asei em tia le chun, eiho jong masanga chu, ati chu. Hiche ho tobang chu nahiu ahi. Hichu i pengthah masang hinkho ahi. Koi tobang hitobang hinkho chu nei nalai um uva ahile, apengthah lou lai nahi maithei ahi. Hijeh a chu napengthah ngai na. Ahile tuna nina dingin, iti ihung pengthah u ham ti chu, chang 4 chang 5 chang 6na dungjui a chun gave leng hitin asei in. Ahinla ati chu. Hinla ati ta chu. Eihuhhing uva Pathen mi hepi le mihem angailutna ahung kilahdoh phat hin, eihon, eiho chana ibol u chonphat thilbol vanga hilouvin, aman ami lungset dungjuiya, pengthahna a sila, lhagao a athah sema, eihuhhing uva Jesu Christa kona, kona ichung uva, letsehna asunlhah a, eihuhhing u ahi, ati ahi. Iti hung pengthah u ham itile, khatna chun, ami khutona dungjuiya huhhing a ichan uve. Chuchu English a chun saved by mercy kiti le Pathen grace kiti hi hetkhen angai e. Grace iti teng ahile, ichan ding na kilom lou, Pathen lungsetna le Pathen deisahna ichan khu grace, unmerited favor of God ahin. Ahile mercy akiti teng tah ahile chun, hiche mercy pa hi ahile, Pathen in ami khutona kona athi ding sa eihuhdoh ahi kiseina ahi. Chua chu, hiche teni hi seikhom ding ahi, hiti hin aumin, grace kiti chu, ichan dinga lomlou kichang ahin, mercy kiti chu, ichan ding toh kitoh a, kitoh ho kichang lou. Na, ding het hen ave. Khat chu ichan dinga jong kilom lou kichang. Khat chu ichan dinga kilom ho chu kichang kit lou. Het hahsa in English in sei nge. English a chu hile, grace kiti chu, we receive what we don't deserve. Na. Ahile mercy chu ahile, we don't receive what we deserve. Chu. Ga het chen be ding chun, eiho hi Pathen lungsetna le Pathen deisah chu chang dinga lom lou ihiuvin, ahinla Pathen ngailutna chun adeisahna ichan a, favor ichan chu ama grace, ami lungsetna jeh ahin. A mercy chu ipi ham itile chun, ichan ding uva lom chu ipi ham itile, mi chonse ihiuvin, Pathen deilou lou bol ihiuvin, chujeh a ichan ding uva lom chu punishment toh hell ti chu meidil a che dinga lom tah ahi. Ahivangin Pathen mi khutona chun, hiche chu chang louva eikoi chu. Na, ichan dinga lom kichang lou tina chu. Chuchu God's mercy chu. Chijeh chu tua lai a sei hi, amani khutona chun eihuhhing uve ti chu. Chonse a thi dinga, thina lam jon ihi tauvin, meidil a kile lut gon dinga i um lai tah u chun, Pathen in la hung huhdoh uve kiti le, kichehsel ding chu na. Hita le chun, ama in regenerate eibol a, lhagao a i thah a sem u ahi ti chu. Regenerate kiti hi, i het thei dingin, generation kiti a khang a khang a che pa hi, chonse sa hung peng hi uvin, chonsetna thu a pat na chu aban ban cha i che, i che uva, i hinkho chu ta chu kipei a, i man u. Niseh a hi, chonset toh i hin tha, i hin tha, i hin tha jeng u. Ahinla, Pathen Lhagao Theng chun hiche generation nei pau chu, Lhagao Theng a chu ahin thah a sem a, regenerate eibol u. Hiche na chu na. Pathen toh generate i kihi thau pa khu regeneration mi peng thah ahi na chu chu e. Hichea chu Pathen Lhagao Theng a ei thah a sem u ahi ti chu. I peng thah masang uva chu chonse sa peng hi jeh uva chu i hinna ho hi Pathen toh kijop lou ahitan. Hichea chu Lhagao Theng chun ei thah jop kit na, hiche i hinna ho jouse chu mi thah a hin so le Pathen toh chengkhom hi phat uva chu i hung kisem thah ahi tauvin e. Kisem thah kiti hi chondan khel mai mai ahipon, i mi sungnung pa hi thah a sem khu. Chijeh a Corinth 2 bung 5 chang 17 na sei chu. Koi hile Christa a kisem thah ahitai ti chu. Chu khu mi ta eiho tamtah chun New Year Bible chang a igel u hi nai sai lou. Alui chang sem mang gam tai, ve ve na thah ahitai. Ahivanga chule kikhel lou ahi jeh chu. Gollhang hon, hiche thuchang khu athah sem uva. Alui chang sem mang gam tai, ve ve na bep bep ahi, ti na. Kum thah seh le chu khu i man u. Ve ve na thah ahitai, ti le, ei le kithah lou. Dilou chu chu khu, pengthahna Bible chang hi ja, kum thah Bible chang hilou chu na. Ahile, ve ve na bep bep ahi ti jong chu, adoi kit lou phat na chu ahin thah sem kit uva na. Another version. Alui chang sem mang gam tai, ve ve na khoh cheh cheh e, ti kit. Gollhang ho kati hi, Pathen jong phatah a hou lou ahivanga mi umchan observe bol a, khosunga thusei ho khu kasei na chu. Amaho het lou chu, apengthah lou vang vang na. Ahile pi, hiche lhagao a sem thah kiti chu, i mi sungnung pa hi ahung thah phat na chu, i chondan ho hung kikhel thei bou chu. I chondan bouseh khel kiti chu, ajou phat le, nung che kit thei chu la. Hila, lang mi ngol ahi sau chu, angol lou chu na. Chuchu a behavior akhel hi chu. Chuchu hilou pi chu pengthah chu. Ami hina sung kikhel phat le athah hung hi pa chu. Asei ahi, ti ahi. Hiche chu iti hung pengthah u ham? Pathen mercy chun eihuhhing uva, Lhagao Theng a chu eithah sem u ahi. Na. Hiche a chu ikithah lou va ahile, kithah thei lou. Nupi khat hung pengthah nu isei u chu khat kum masa lang peh a chu. Nupi kema gache chu hung, kahung pengthah tai ta, hung kile ta chu. Ama gel a chu ipengthah ahile, thu jong hi ol ol a sei ding ham ti agel. Na. Ahung hun a chu, atepi, atepu chu, "He nu, he pa, kahung te," ati chu. Na, hichu mi pengthah umchan ama ti chu. Ahile, thinglhang hijeh chu, uicha cha insung hung lut doh chu, nodoh ngai chu la na. Nodoh le, acha ho chu, sa kiti a, uicha ho chu, sui kiti chu. Amanu chu, uicha chu, chedoh e nati a khu, sui, ati chu. Uicha chu, sui kiti chu, imacha kah lou chu na. Inodoh ding ngai le, kisem jep ngai hi chu na. Sui, ahelou phat na chu, sui ati phat na chu, chedoh na na chu. Hiche mama hi apha e ati kit dan chu, nam dan chu. Hiche ichondan ga khel mai mai khu lou pi chu pengthah chu na. Upa khat hi, Christian khat um kit in tin le, ipengthah ahile chun, kipa pa jing, me me jing ding ahi sa, me me jing chu ta. Ana jouse chu me. Thei lou chu, chu lou pi chu na. Tua in sei banga chu, Pathen mercy a kona, huhhingna, Pathen Lhagao Theng a thah semna chu iphat le chun, ipengthah ahi. Ahile, achaina le thumna dinga chun, chang 7na chu, nom hen, chang 7na chu, Hichu ami lungset vanga themchanga i um uva, tonsot hinkemlou kinepna dungjuiya goulou a eikisem theina ding u ahi. Thil ni aum e lai chun. Khatna chun, Pathen mi hepina chun eithem eichansah uve, ti chu na, justified by His grace. Justify kiti, themchanna kiti hi ahilchenna dinga chu, thutanna mun, court room a ding khun gagel leu hen. Court room a khun mi themmo chang ding ham, themchang ding ham ti thu kitan lai a khu, judge pa in athu ahin tan a, ama hi akingohna thu pa hin imacha amo pon, ama hi athem ahi, them kachansah tai ati khu justification. Hi Pathen court room a chu judge kibol hi chu. Judge kibol a, ama hi chonpha ding, chonpha lou ding ham ti judge kibol a chun, Pakai Jesu chu eiho dinga iseichanpiu, eiho dinga i advocate u ahi jeh chun ama hin, kathisan a ama hi athemmona jouse kasahpeh tai tia, Pathen Jesu thisan chu amu phat le, athutan chu Pathen in ama chun justify eibol u chu na. Chujeh chu justification hi ipi ham itile chun, it is a judicial declaration by God that a sinner is justified. Na. Pathen thutan pa chun, court na pana, thutan na pana, thu ahin tan a mi chonse ho chu themchang ahitai ti chu justification. Ti chu, i hinkho chu themmo chang talou tina chu. I pengthah pana chu. Rom bung 8 chang 1 na chu ipi asei a. Therefore, now there is no condemnation for those who are in Christ Jesus. Ei pao a chu, tuhin, koi le Christa um ho jouse dinga chu, themmo channa himhim aum tapoi. Ti chu khatna chu na. I pengthah jou hinkho chu Pathen in themmo chang talou eiti. Ahile anina chu ipi ham itile chun, tonsot na goulou dinga kinepna chu eikoi. Tonsot kinepna, tonsot na goulou ding kinepna chu Pathen in eikoi. Janin, BCC Mahadeva pa kikhopna chun illustration khat, chi mama hi kasei in, illustration kasei in. India hi, ahilou le, mi haosa nahet tah khat in seiyuvin kati le, pastor sa chun Ambani anti vang ve in na. Eiho India hi Ambani hi mi hao tah ahi chu. Mizo chapang la sanu ang chu, chomcha khat la asah kah chu, lakh 300 apeh chu. Na. Chapang mi haosa nu sohdoh jeng. Hinkhoa kimu khalou chu, lakh 300 chu. Crore 3 hi chu na. Ahile chomcha khat a in a la ahung sa khat chapang khat. Crore 3 pe thei, ahilou le, lakh 300 pe thei pa chu mi haosa mong mong tina chu na. Ahile tuin ama chun, nang chu, tua kanei jouse hiche, keima kathi nung ham le hin, alo ding hi, nang nei kahol ana hin tile ipi nasei de. Nada di ve. Nalunghang de. Nei se ho, kun nang goulou hin te nati ve. Nang kol nati ve. Kol le vai thu umlou chu, hijat lou ding kiti chu na. Kipa ding dan chu ji umlou chu, kimi mi in ti chu. Hilou ha. Nung hi ana chi ham tile, amani goulou ding kahe ti mai ti chu. Kitu hi jong le na, goulou ding ma chu lungam le ta chu. Ahi bu ne ta tile, amani gou kalou ding ahi, i de ti kit mai ti chu. Ni ni ti sei jong le goulou ding chu lungam le ta chu na. Ahile hichu mi khat haosatna chu. Ahivanga Pathen in tonsot na goulou dinga eikoi chu. Lim jo hi chu na, anop di dan, athupi dan chu kati. Hiche chu mi pengthah u ahi chu. Hiche chu nanei nam na. Hiche chu i pengthah na testimony chi dan. Khatna Pathen ihet masanga hinkho chonsetna ding. Pathen in hetna, Pathen a ngailutna le khuto nei huhhing, Lhagao Theng a them eichan. Athumna chu, chonsetna kona them eichan uva, tonsotna goulou dinga eikoi. Hichu i testimony u ahi. Hichun sopite ho, tunia hi, hiche Pathen thu isei u hi, na hinkho hiche chu hinam, ti chu thupi pen chu. Na hinkho a hi chang thum chu nahet kha am? Amasapa bou chu nahet na, anukhah ten chu nahet lou lai ahile, apengthah lou lai nahi ti chu. Hijeh a chu napen thah angai. Akhatna le anina chu natoh kha a, athumna pa a chu enjoy nahi lou lai le chun nahet khel hi ding chu na. Nakigel khel hi mai thei chu. Hijeh a chu Pathen thu nasei chu tahsan na chun, nahinkhoa hi nom nasa, nakipah ding chu. Hijeh a chu mi pengthah ho, kipah le kipah lou hi circumstances ho a hi kidefine lou chu na. Lunggil a pat a hung kon hi chu. Hijeh a chu la isah ji chu. Hi leiset genthei lungdon min noiya, tahsan hon kipah la asah uve ti chu. Genthei hahsat nunga kipah la nasah thei le, nalungsunga kona Pathen Lhagao Theng chun natoh thei nai chu. Ilo hung kisuh lou thim ham, mi houpi toh anop thim lou ham khat le, kikhom nang kikhom nom talou, imul jouse kharap hi jeng chu, iti hi thei dong na. Hijong thammo chu toh kha chu mi jeh a chu. Ahivanga chu chunga chun ikaihoi lou hi chu na. Ilungsunga um pa chun eikaihoi phat le, circumstance ijat apha lang aphalou jong le, hiche ho chun eikai lou chu na. Ilungsunga um pa Pathen Lhagao chu eikai phat le chun, hichu mi pengthah hinkho ahi ti ahi. Pathen in taona mang u te. Mi sing soh kei u tin. Chomcha khat, ei le ei ga kigel lou hite. Tua, Bible a kona, pengthahna thu testimony sei ding dan isim u. Khatna, Jesu Christa toh ikimuto masang ihinkho chonsetna ding. Anina, Jesu Christa in iti ihuhdoh u ham. Chutah le athumna, Jesu Christa itahsan jouva ihinkho uva, chutah le thina ichanna pa, chutah le tonsot gol'a ikoina pa isei uvin, hiche testimony ahi. Ikidoh nom u chu, hitobang testimony nahinkhoa nanei hinam ti ahin. Anei lou kha i um uva ahile, hiche thu ahin koitobang khat chun, kei vang, hitobang testimony kanei poi ti aum ahile, napengthah lou lai hi maithei ahi. Kei vang chun judgment kape thei pon, ahinla Bible dungjui a chu mi pengthah ho umdan le kei vang hitobang testimony kanei hih lai e ti nagel kha ahile, tuna hi Jesu Christa hi huhhingpu a nakisan a, nalungkotna hon a, Pakai kalungsunga hung lut in, nang kei chonset jeh a nati chun, nakipehdoh chun kei themei chan ahitai ti hi kana kihet lou hi Pakai, tunin kahin hetan, tunin kahin tahsan tai nati le, Pathen huhhingna chan ding ahi. Koitobang, hiche tobanga gel a, namit sing soh kei u tin, koima hahpou hitin, nangma le Pathen kikah a, Pathen thu ikhum kha masangin, opportunities kahin pe nom in. Pakai asun jong, miho kou chun public a nakou ji bangin eihon jong, ilungthim a ibol thei hinama jongle, koima dangin vang mu ponte. Kei le Pathen in bou kahin mu ding ahin. Koitobang a chu keipi kapengthah lou lai kahi, tunin thusei a kon kakihen jeh chun tunin Jesu Christa kahuhhingpu kakisan nom tan, kakisan ding ahi. Jesu Christa hi eihuhhing ana hi lam chu tunin kakihet tan, ama katahsan tai ti um uva ahile, Pathen loupina ding le aphondohna dingin nakhut hin dom dingin kahin tem e. Koitobang hitobang seinom um am, tuni nikho a hi. Khutsel lom ahilou vangin, kipa um e, kipa um e, nakhut natung lha tauvo. Khutsel bouseh a pengthah ding ahipon. Pathen thu najah a, nalungsunga Pathen in natoh a, na response nabol nikho a chu napengthah na ahi, ti hi kahin seidoh nom in ahi. Nakhut hin tung ho jouse chunga Pathen in phatthei boh hen lang. Adang ho, hitobang hinkho hi, nana nei a nakigeldoh lou lai hile, Pathen thu a kisei hi jeh a natahsan a, nahinkho a Pathen nakipuisah le, hitobang hinkho hi nanei ding ahi ti hi kahin seidoh nom in, Pathen in abonchan phatthei boh peh u hen. Taona hin mang kate, Pakai Pathen lungsetna ding. Pakai tuni in Bible dungjuiya pengthah thu kisei ding dan in hi kahin sei uvin. Kahin seinau toh kilhon in Pakai nangma houpina jong kachang, kakipah in namin theng kathangvah in ahi. Pakai tuni a, o Jesu Christa huhhingna chu iti ham, huhhing lou chu hitobang ho hi nahile, huhhingna chu hitobang nga Pathen thu a kimu ho hi kana nei khah lou jeh in, tuni in kanei nom in kanei, kakisan tai tia khut hin dom jong kaum jiuvin kakipah in nakom kipa thu kahin lhun e. Pakai, hiche khut hung nangma jouse hi nangin akhutdoh bang uva nalungsetna chun, Pakai, namikho tona chun huhhing chana, chutah le na Lhagao Theng thilbol theina chun thahsem dingin kataopeh e. Chule hichea kona hi Jesu Christa kinepna hin jeh chu anei thei ding ahi a, chutah le themna channa kona chu kipana hinkho le tonsot gou lo dinga kahitai tia lungmong sela hinkho man theina dingin jong nathu tahsan jouna jong pe ding kataopeh nalai je. Chule adang ho jouse jong kaheuvin, nahinna thua kilungmon thei ding le nathu tahsanna, tuna chi hi nangma hin jui jing dingin Pathen neiboh tauvin tin. Tuni nei umpiu kipa thu seina chu jouse chu chonsea kom lai tah uva thisan a eilhatdoh u ka Pakai u Nazareth Jesu Christa min in kataovin ahi. Amen. Chan chu tantin Pathen in bonchauvin phatthei boh peh tauhen, kakipah e. Thank you.